ĩvinda yĩĩ ene nthĩ maendee na kwetela mbua ya El Nino, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka na wĩana wa masoko nĩyambĩĩsya walany'o wa kũvukũa mĩtaũ masokonĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya mbua ĩsu yambĩĩa kana yambĩĩa kĩw'ũ kĩthokoanu kĩyĩusũa masokonĩ kũvĩngĩĩsa viasala na ndambũka sya ene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa mũvĩa wa itheka na mwĩana wa masoko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla waelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtheesya vanene, ũtetheesya vanene kũsianĩa ene nthĩ na mowau ala maumanaa na kĩko. Dan Mwongela oselela. Nganga na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa yĩ na walany'o wĩ mwanya wa kũvukũa mĩtaũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kĩw'ũ kĩko kĩinatumana na kũia ene nthĩ mũisyonĩ wa kwĩkombelwa nĩ mowau. Kuhusu maũndũ ma ũtheu wa mataoni maitũ, nĩtwĩthĩĩtwe na challenge ya solid waste, kana kĩko kĩla kĩthĩĩtwe nũndũ wa syĩndũ ila andũ maitũ matũmĩaa masokonĩ. Na nĩtwambĩĩisye mũvango wa kũthesya soko sitũ. Nĩtwĩthĩĩtwe yu, kwa ĩvinda yu, twĩthĩĩtwe ũndũnĩ ũũ, twĩkĩte bidii vyũ. Mavuti mavetangwe kabisa. Na nĩmavetetwe kwa bidii, andũ maitũ nĩtũnamakasie wĩthĩe makũna wĩa ũsu ũndũ vaĩlĩte. Na nĩtwambĩĩie mũvango wa ũmakua onthe mavetangĩtwe kwa nzĩa ĩla kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonekanaa. O ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmambĩĩisye walany'o wa kũveta kĩko masokonĩ na kwongelanga maviva asu ma kĩko nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na ũtheu na atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo ma ũthũkũmĩa. At the same time, nĩtwambĩĩisye mũvango wa kũhakikisha kana nĩtwathesya mĩtaũ ĩla yaĩsĩla kĩw'ũ, nũndũ El Nino yooka ndĩkoke kwĩthĩa mĩtaũ yitũ yusĩe mavuti, kĩw'ũ kĩkausũa kĩkakĩlanĩlya lelũnĩ. Kwoou nĩtwambĩĩisye mũvango ũsu wa ũthesya mĩtaũ nũndũ wa kwĩthĩa soko sitũ syĩthwe syĩ ntheu. O mĩtũkĩ nĩtwĩtha tũi engage pia andũ ma mũika kenda matũtetheesye kũthesya mataoni maitũ. Ve program tũendee na gavana nũkũmĩ unveil very soon, ĩũlũ wa ũndũ twĩthĩa tũikwatĩanĩa na mayouth nthĩnĩ wa ũthesya andũ ma mũika na amwaitũ kũthesya mataoni maitũ. O kavindanĩ kau, ndaunya ũkany'o kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte, na ene kambuni sya kĩmbene maũkua kĩko ala methĩĩtwe maĩkya kĩko mavivanĩ ma silikalĩ. Elesya kana andũ ala mekwĩthĩwa na makosa asu nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Kũlya andũ maitũ, mavuti maeke kwĩkĩwa kĩla vandũ. Mavuti mekĩwe nthĩnĩ wa matũngi ala tũseũvĩtye na tũkaete nthĩnĩ wa area ila mwĩkalaa sya kũvetanga mavuti. Responsibility ya ũthesya Masakũ nĩ ya ithyĩ ithyonthe, silikalĩ na inyw'ĩ raia. Na nĩtũĩthĩa tũyĩthi kũete bins mbingangĩ zaidi na kũya kũu andũ maitũ methĩawa maitũmĩa mĩtokaa. Kĩla vandũ ũĩ, ndũkalekye ĩvuti vandũ yĩte nthĩnĩ wa bin, nũndũ wĩthĩa ũyongela cost kwa serikali kũthi ũthesya taoni yitũ. Na woona mũnyanyau kana o mũtũi waku ayĩ kũu, tũetee ũvoo ũsu. Twĩ na andũ angĩ twĩthĩĩtwe tũna realize matũtetheeasya, methĩĩtwe mai participate nthĩnĩ wa kũthokoany'a matũngi maitũ. Ithyĩ ta kaũntĩ twakua waste, taitekya, maithi maiosa kũla ala privately contracted waste disposal agents. Maithi maikua kwa andũ, mayũka ũtulũĩla matũngi maitũ. Nĩenda ũmatahadharisha kana nĩtwĩkĩie andũ ma ũnjasusi ma ũkunĩkĩla. Weethĩwa ũyũka tavetanga mavuti, ũithi ũikua kũndũ, ũyũka kwĩta nthĩnĩ wa bin sitũ, ta ũkwatya, nĩtũũthi ũkũna mũũngũ na vainĩ wĩ ĩũlũ mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ.